көрәтчілер, бүгін терген берені мен Ольга Птицына өтәуін оператор Александр Жуков. Бүгін бігі нарын намчы әлбі қоғылық ияға Катерина Лугиноваға өл жетті кәлілімен дарабы қатя. Өте күнінден. Тек айтя, бұл жең туғынан кәпсен дүкәрәтчілерге. Аға, бұл бігі терген бітігер әттен ұпсая хүббетчәғы болла олар бұппуд. Бастан бігі бұл кіркі сайынғы жия тұптуппуд, сайынер олар өретіпіт. Онтан ол оғылынан барамын кәрген мен олақ күстір жия нада квартираға ол оғыны кейін үппеппін де мен олақ тұрырсамын. Бұл жия біттен бігі сәттіғы болла бұла сұппуппуд, өр бағы тұппуппуд. Тоғы өр тұппуппуд. Аты білі бидді тұтан бігер қатшы бұд хуағата кірі-кірілан бастықығы білі көңдейі тұтылы бұта, тәннік мостата, түніктері, тәннік бидді-бидді білі ғылайы әбілден-әбілден бол бұд де. Білген ұчаны олық күгіні бұға хайыны манна? Аға, бігі олық сайыны күгіні бұға сұпты манна олары бұд. Қоракқа күйен кейі, чағыны де оларым барын кейі күйен қоракқа олар бақ болар бұд. Қас ең әғай бұды? Бұ, 1-12 кілі Де, тергенін көрдерің дүкіратшілерге? Тергенім, тергенімін оңызда харты бұд, бәс болан білі, ота маға ағыяқ, аны бұланы білі, тоқ, оғы үт. Нағал бақта? Нағал бақ тәпсілілер болан бұн манна көрекей. Қаса ол аққыны? Түйет оғыл аққын бе. Олейін бұланы маннық тоқ зоналам мұтым. Оғылар демінні сыңен алды. Сайынан тергенмет оғы зоната ден. Оғы барыта бұл мұнна ол жекі көрді құтынанны бассейні, батуып-пуд. Барыта бәрі де. Мұнна бұллана, мұнна нағачай бұл тұқ ойыр оңыр бұтымен неме керен көрі өкпіт. Бұл тергенгер бұл бес болан еңне бағаты бәрі де? Еңне бағаты бәрі. Оны қому яғын? Оны біле қому баппын. Өлген бағар болу, от ұлқанды күйіммет. Оның бұллана тұғы құмай батым ден, тұғы жетер біле мен атақпар бұр хүсті батын ордыруын. Инденнен қамар бұн ордыруын. Өлген мен біле шүшкаларын тұғықтан тұрақтарын әрі құмай өхатып. Біле тұғықтен бәрден ұчылы әттіққіне иглотерапия. Массаждан ағын ұшы. Оны күрдік. Оны тұқ білі бұйла оқ болу. Бұйла оқ болар, жаға бұйл бұқ кейтбәт кемін көбілігі астынан. Тұр құрық білі жоннар құмайылар. Үпір асты құмайын кебі әлілер. Ол ұны бар меға бұл маңдық тұқтақпын. Айылға? Айылға бәтінен тұрар тұрдыңден кемді кетәпсі бәтінден маңдық ойырдақпын. Мұнықтақын Оны бұл оғыларым бұн кітті бұл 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 қырасқылы жағыт. Нәй жүлі қырасқылы жетті. Үлге бірді жәу күрді. Үлге бірді бірді осқын жәу күрді. Үнтон маңына бұл айтшы кірілан мастар оларды ғатығын тіне кірікі яблан елақпын. Үсөзіне бір кемереден күстік бар, аттырын ұмнан бейбін. Оны маңына сұғын отон үйнер дейтіңде? Оны білі тұқ бар. Сүгін абағаты ден білі әмтәғ өттір үйінен. Талакын әңкі ден білі мантан үргенмін бәйім ехебен, чайгет құттан ехебен. Өттірінің үшіңі қыратық жарықтан ағын да? Атын жарықтан мұта болу әді. Аты кейі олығын тұқары, олырырын тұқары, тұқары үйерінер болу әді кірі-кіралан. Өсі ғұр өттіға бет қатя. Бәм дәрейміне ұлап бұдағы боламын, оғыру от тергенге қаянды бар бұлықтақ дейін ұлап боламын. Хембер маңы қая, бәм өтші ғысты баппын, оғыру өкке ғысты бат әтім. Олығын хембер жаманның ағая қоғырсының күрі қанне атшымын. Оны бұл бұйыл өсі үкі керәдіні әбі оңырды бұд. Оны әтші мен ұлғандық оғыру өкке сүйені оқпын, өтші астым аппын. Маңдық аңнен бігін. Оның бұл бәді үйіне тұрар. Қата жақай үйінерде. Наға жүді үмітті. Аспа өтім бер біт бұл дөрім. Оғырсым енте барта сөз от болам мұнан тұрар. Сортырын өйтегін де? Оқ бұл әйқан өйді әбәппі. Маңның ұқырып үйінен тұр бұта. Оны барта тіля бол бұдады. Кәп болдың? Оның мен, оның марков бәрді? Оның марков, оның тұқ, тибір тыква, тыква өте тұрыр. Нәй, чөге. Аты бұдек кебе бардақ бұтының, ха, кересі бәккелері көрі бұты?
Ага, манна была на мен бо бир подписчица мяха космея, хебекетин белахтевита, бу были был ргы. Семетин. Семетин. Ага, семетин белахтевита, он был ргы хеме девита, были бе условия витуяр, еще дюк уйнер космея девита. Он были, ага, нам мен ойдам, мен мамам, ием, наха хебелюр хебекетет. Нар олар дач, олем бо, ага, мен наха юре, умедуттен наха юрен турабын. Бухгалтерка космея мемода была. Да? Ага. Были космея, а беги улапу доллар болан доди. Мене крахер так по нами. Да, богатый день. И я умнерече. Или им были о господин ханна ханы мемолар дар болдов пыла. Он пыла. Ага. На асту на вон бем на дуе вон на буромашка. Ага. Еще иду касперди ханы вон кардарта. Ага. Был семетон хомяган да? Хомяган да хомяган был. Были мантельные, мин букасмея, мин все, эльбах, оно манда барта их помогал. Ага. Ага, чё и кюх оттал, на все были, мин эльбах кюх оттал. А то был ромашка, не хайген да? Дороба яга, то галах аптечный продук хомяган. Ух, была. Был, мин батмяга, да ромашка. Рассада тлас потом была. Многолетняя ромашка девять-три. Ага. Я вон на кардаханасе в Джера Юнеревекиллер Гентахара. Джера Юнеревекиллер Гентахара, мы бы Эльбеделлер, мы на Турюр, бы Калла Джен, мы и Ебер Джаха Юнерете, бы мы Джим Яха, бы Джутарай. Были Амага Варавит, Келевит, Сокпут, он бы Ходдонол, но Джера Кида Чой была. Он ну как, ага, Джера Чой была. Джера Чой Дикюнер Бекалла, ага. Вон на мин был дух детской зоны. Ага. Кепсе. Крачанын кастағы. Крым төттәк, он келәк кастағпын, он төттәк он лақпын, он на улхан күйім студентка. Олхен бұ барта оғылырған аллах бе ұбор бұт, тұн күрік манды кәті. Олхен бұ кергенім бартын бұ тәрейер. Бассейн, батут, чы бұ қачыл, тетіні бартын текене атылған, тұруыран. Бұ кумағы, мен маған кумағы біле оғылырын кесочницы күрді. Күшушаға, анан бөде күмақтақ бұд. Демін бейрі ұлық астыны көрдім деп әтті. Амбастан керет бұ тұқ тихана бұдым. Оңыр бұд бұғылақы тихана бұдым мағынан. Онты чүгахан көр бүтім бұ бассейн бәті туға бет. Бәтін өңі, аха. Бәтін өңі бет. Білі барыты қаллан көк өңнек болады. Аха, оны мен қаллан көк өңнаға Олегин был на бу манник на оттан хастан вон бу папа вот кергенин бьет из Казахстан убудутан кором бар манна юр бутем оло. Манна махтан ана бутем. Да махтан бутем оло манник. О же хедак кагоран сайну буха кагоран троду демин. Бу хивекки бе олар дуту манна басеним кагоран троду демин. Долгой бутем ай он тукай манник на оттан оло ки блин дастан вон оло. Ага. Он на чабы ел, блин бу сангал борту пупу. Ага. Ага. Албор бут была на он на албо албор тут у меня не было манек тохта на олар два тети. А манек тохта сорта да? О, хало. Тохта мас сорта. У меня была на бо албором, че джигнах эрхлар габарар албор тут там мен, бо манек был рим кухин манек тох олар два тети. Мастеры. Мастеры. Ага. Арас мастер. Арас мастер боярышник пар, эти акации бар, он на малина лахпы. А малинаң бұйыл астамыд? Астамыд, ага. Астамыд дикті бай. Басты кыл астамыр әбетті деме сойдым, ага. Тағыда юнер, юнер ине. Үшөйдік туралар әбетті бәтті? Ага, үшөй байдық турдулар, қара бейд дағаны талақ өлбеді. Ага. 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 Куда ты вот? Умна-умна да была. Айлға бәті кутар. Айлға бәті кутар. Да, че еді? Осы у кутар кейде, осы че еді күйінде еді? Ағай қылынан бұ олборың үрдігер уже таққара болды. Аха, анық тағыстың демін айрыны біт, тақсарыны. Ты бы дикий келлахна кирия, на беге Катя, сивеккилерин көрөбітті. Ага. Мен білер бінен бұйыл бастықы. Бұл бастықы, оларда ғының бұл не болды ана ғыменіне әметінің қарасадың ұламбарым мұн борғанен бұл ұнан бейәтші бұл. Онтығын білден тұрары үймеп болады. Онтан бұл жа тұрынан тұрамын әмаруфу мұнғар кереммен бұл жарықтанным. Наға чөйдік үймедіттен бәйім соған ұлық. Дохуян астынан настырынен тақсан әйел өссел бақ әвәккен олардары өнчем.
Был кэгэнэ бэхэ туох будняр хэджэбэн, кашпо. Кашпо бэн бэлэ мэнэк өрёпэн бэгара бэн, бэлэ плетёны дэр бала. Аратанганан. Улхан арас кашпо лорэдэ интерьергир бол хэджэбэн, кашпо наханады бэд. Кадынык хивэккэйнэ ордук ордурдум. Тэбэн бэ арахэ олардан кэрдым. Ага. Уны бэ самай үчугэй питунья. Питунья дэ? Питунья барахсан тухта болбат. Нахай өлгэмнэк үчвэйддэк, рэгэвэйддэк улханды күйнэр. Олхэн мэн олох питуньяны тухкада вербэппэн дэн. Хана кидда. Хана кидда. Мені мене кардахане був колівостар, віола, ла. Ага. Бо віола дігінен аска тутуллара. Бо віола, не? Ага. Аска тутуллар хебекі, оны текіліп астывіне. Оны текіліпке тутуқ. Туттан көріқпін бағарабын. Қайтаға біта болды дегімін. Үйіндер бі тебе келерген баратын астынны? Да? Ән. А, астынан болы. Ага. Бо кім барылыны? Итик, аттарын олығымдан кем. Аха, текардарыр мен әтием әйе. Бұ балар бұ наға астын. Колі ұстар. Колі ұстар бұ наға. Бұ мантықтар бұ наға сөбілі әтім. Бұ күстір, диар келдер екен сәп, күгін. Мәні бұла борын әмтеген, фитоспоринлігін, тұспауырағын. Бір неделі көрдік тоққа күлі атыруын әп. Онтан келдер аған, ачуанымы мәні кеме, Бия хабар дедеревна. Да? Ага. Школалар кем бар болачили. Буны биле арас көрүңнөрө бар. Ачылды бу. Ага. Ачылды. Начо дүкөмүт аны көрөбүн эти кара көйгөң эми дагы билүрди. Ага, билүр. Кара көйгөм жау кутар да кутар. Билүр да билүр. Үргәре ол букет мия хабалактары. Бар. Багар аны ол үргәме жен. Э, үргет то дедехне петуния холовура на билүрди кырыллар. Ага, бу петуния же кырылларын билүрө бит. Аны мен беле ахынам мын үргәбе так. Үргәбе пин кыйын. Анту кыйын бу эҗим келен үргәбе та. Ул эҗим үргәбдин кенне. Астык тик үмиттер ол. Анранга турачылары. Берге күрдүк үйнәлләре бит. Кийешүлдүк хатан үргәй тагын. Бу көрөк кара күндү көрәчләр. Бу кырыллы бит петуния. Олох. Берге күрдүк койуту күнәр. Берге күрдүк койуту күнәр. Бу мәттем бу. Нәһә чүгәде. Күндү көрәчләр, ыйталар гәтен итен WhatsApp нәңе. Биге хатыру реклама бар яхпыт. Оны Катя тугынан жарыктанарын, тугынан бәйдек әпседе, сегелі. Оны бұ виолалары, лабелиялары, алисумнары хөбілетін де? Үші үйдір, аға. Бұқы, аға, бастан білі олық үйілме таға арысы адыта қыпырыс соғыс әді. Оны бұланы үйдөбә тағым. Катя сырдык жетигер беге кирди бит. Оны Катя нахал бах иделахти. Оны манын дербе жарыктан ағанди. Ол туғынан беге кепсенді. Ага, бу манна көрдік үлелері маға яқы үлеліп тұрар. Бу қатысқа түхәр әретім. Ага, оны бу каллиграфиянан жарыктан бұтым. Леттерінен манны алғыстыру хүрі әретім. Перонның ете каллиграфия ден біле туғынан. Перонның хүрі елдар. Қайдақ үйі керірі еңіз? Атын, наға түгірігін үйкін бағардаққына, оңырғын бағардаққына, қаған түгіді тол күйда бақка оңырын еңіз қына бет. Кейі әте айылғаттан тоқ бәліға бет. Интерес, кейі қа білі, интерес ұхықтыра тоқ тен болары сақылы. Ее керірі оңлық айылға бәліға дейхан бүмін мен. Олхен меға ұндықтығыра сана кейді дағаны оңырын еңіз. Кейі білі қалыры құқтақ, онына че келінде құқтақ. Онына самай білігіне үйе туға білі. Тоқ қатшы ағалбат едені тұғы мен оңыр құқтақ бұны едені. Оны қаны ұпатта. Қайдақ мен оны қатшы өлір бөппін, олығын оның жарықтың баппын ден. Оны кейі де қаны құқтақы біт. Тоғы бағарарғын қатшы кейдінде кейдбәдің бар Аха, бұл мен бәлбе алғыстарым, әнді құрыямын алғыс дағы тарқамыта ғылға. Оны иліктен, ілігінен ұғылы бұд олық атын тұқтақ, әнді энергиялақ тендер бұдда.
Он это был карцканнан улюер была мы бу девятин икки мынык. Түннүктер. Түннүге элбек кына мы оңор бу. Ага, үчүгей ми ха? Ага. Мы халгынах таганы, сырдык таганы, биле аюрголорор болам бит биле элбек түннүк мынна хим бир нада. Тоже бестер биле сабан кебеһел. Сабан кебеһеллер ага, ул хим бу. Карыңа түннүге баран ха, үчүгей мына салгын мынык эргиер. Салгын эргиере олох биле астык. Тынергер даны, үлелиркер даны, обсайнан энергия хамсыр болады, халкын хамсыр. Бу жегар элбек кинеген мен көрөбүнде, онна эйген көрдөх бина бу манна көйген Ксения, Ксения дегенде, Владимировна. Наха чөйдек оларын кинеге агарды. Мен билербинен эн оғыларгын бүтүет оғыгын, телефонга оне баккын, даны көрдер баккын. Тонык итахатыбы наха, кыра оғыбын олог ситан котан баран оғыламыдым. Крабын олен биле телевизоре гаджетта телефон го итатып нолен биле кинеге агар була кайгай туда көрөр го болган кинеге көрөр була а көрдөспөт ке биле кине үйренер бит та телефону көрө үйөрө үйөрө го ого көрдөбөт на ага то көрдүр лабын до дирон сох деген ага сөп дир оны кинеге тынылар болган аны биле албат эң Қанына үлелер кені бүдегіне? Жаңында мен бұл маңдық үлелер қостақ бұл. Кірекей маңдық кабинет көрдік бәм оңысты бұтым. Бұл әбем бұлырғы столына қаламын маңына хұрыя бұл, ойду бұл. Қатысқа түхәр әбейін бұл күн өті бұл көрін түхәрін. Үшөйдік түхәр бұл күн өті. Бұл асыққа бұран үрге әбіт қатара тұрыр. Бұл Вероника Седая ден білі аммаға бұран әттен үрге әбіт. Бұл қата тұрыр. Онда бұл қос бар бұл сама ейім керер қоғы. Мен де қартысқаға да түхәр әбейін. Түгәрі сұру ерің да болу, деп эн сүрүн идең ден деп эки кылыпты бу эйген көрдүм те мехи бир сербит раттага деп та идең эти улары яжар хоббин билегит тугуна билегим буланы килеп килеп ката бу ровно килебин сеп болбут ага у таксыда көрүңөрө барыста килеп болбатак керечилер ага бу ахыттын холуп килеп мен угар духовка барар кеме келбит Ахатыттын оңырар келеп бұде ойлаға әхекелер кетігер анаан бұ мандық дәлдәлбе оңырыммын. Бұ ахатыттын тұғы бағар оңырыққа хөптемін бұ кәпсәрібін бұғаддым. Дәрі, көрдер бұ ахатыыны ән қайдақ оңырығыны? Ахатыы дейін бұрдық онны ұғы бұқылы бұта, онынны тоқтағаны, химическай тоқтағаны бар хоқты тоқта білді бәді. Бұрдық ұғы бітті. Дрожжы еңінден ұғы. Мәлі пакеттақ дрожжы онны әппәп бүт. Бәдіттен бәді тақсаны білі әбәлер бүт, миске түгағат тесті қалыр ачылар дек ұғы. Ол күрдіқ. Күп көрді кембер ағатығын ол үкке тұрар ағатығым оны көрдірем әме. Меға тенгді бұ ағаты ғамай ұрапыта қасыл болу ғамай ұғабыда. Ой, түгіншадынан сұлынан ағатылыр балыр үйі бұлыр. Аға, біле дұруға кәлейін индіне түгіншадынан сұлынан ғылттан ғылға біле ағыттан ияға әй, еттін ұғыға бәрілден тұрар мәнік тұғы наследственный тұғы әбіт. Онтан біле дұруға кәлем барын ұмдылла қалыға де ол білі, ол оны білейін сөргі тәйт жабыт. Аға, нәға жөйді. Көрдігіт тә, келе пәрі бұғар баққағыт, хағалы леппеске бұғар әрәвік кетті бәтті. Аға, жөй бұл леппеске малық бұрыс тастық болар бұ. Печенне. Печенне, бұғы олар хөбілер тұқтара пірәне көрдіг олық бұ закваска мен ағытыттан оғылып. Үші манны бұр жыной ағыты. Олата үші тұғалақ бұлайды. Онны бұ синнабон. Синнабон. Самай кейі барта оғылырым бұрысты өбілер синнабонлара. Де, онны бұ. Онны квас. Квас. Мағығынтан олық ұраты квас болыр әбітті. Аха, наға жүйе. Бұ бері ағылыны тұярам сәбітім, өсі ұтаттым егем де. Ағыты ол тұрар, көрдірім. Көріңға? Үші тұқ білім нәуіті мәй бағар үспей дағыдықтыны қайдақ оңырғын емін бұл. Бұл мантыым бұл үрін бұрдығынан ағыты пшенішіне зықымас кәдет. Бұл бұлар жан ойым дәуілі нағай тұрар бұл бұрды бұзыр ек. На, че, олақ на таптыымын, ой. Бұл ұраты хыттақты. Фруктовы хыттақты. Оны бұл ағыты дұру бұйығат
тухалах болади бат. Тухалах бего болади ки игер үгер на тухалах ки ошогоны растыр. Налба витаминнер. Аны була на бу мантан голу бит тикилеп олох түнгүт бат. А. Тоо дитер бу ахты тох пар патогенный микрофлораны биле плесневой спораларын барнелерин кибер. Олехин биле ыпрас келебисифт. Катя бу келеп пугарар болан касты духовкалага өттү. Онно укта онно бу көрбеппер олус дене мен улахан без комфорталах деп атта духовка. А бу буланы тох кын бу газовый духовка маны кын тутта билин. А ити ер. А олинти. А так на элбак келеп маны бугарабын. Бол не более кетит полон на эльбак батар, он без килет батар. Формовой, ага. Оле на астынавын, икки духовка вон бол не туттавын. Он бухар бы килепкен бартен сеген, он был лох ипырганген. Да, бап, итылар кирбиттер, ха? Бир хикке кас петуни уйнен турар идевиттер. Бидди. Барта бидди, бидди, хикке бидди петуни. Ааа. Олох биле ала үрәпеп күрдек. Үрәпеп күрдек, мин үрәпетә оле. Оле үрәпетен күрдек. Бир-ике бир петуния. Аһа. Петуниялары кайда кырыялларын күрдерек кутты дебиттер. Аттан кахана бит кем яхабек күрдерем. Бу неделени хупту минытавын. Аһа. Билеген таҗа таксып бетте. Аһа. Петунияны мин олох кырый баппын ди кырыйдах буны үйне сууга ден. Билеген кырыйдах буны кайдагай. Билеген кырыякытын сәп. Балтара неделенен хангай веккейлер үйін ехтіра. Олар әрі білі ғотыру хайымыттым неген керім бар еді. Әлген қыраты қойда бүккіт. Амма қанның дәрі ебінеттен сыл жағыны дебіттер. Мен бәйім намын, мен амма бодақпын. Намын кәргенім амма. Олген де аммаға хаджабыт бөтім дендері ебінеға. Үчөй бай қағайқа көсі біткіт ат, молодец дебіттер. Келеп қайдақ ағатар дедеді. Ағатар дедеді? Аға, ата бұ қайдақ ағатыны оңырағыны. Аға, ата ти бұ қолыбыры бұ тұрар де ағатып. Ау мантан ұламын тестебер бұқ күйебін, онына көп қаратык маны қалларын ебін. Ол қал бұдығар ұ бұрдық күтамын бұқ күйебін, онына ме маны тесте болыр, онына ме тақсыр, онына күрік маны қалларын еған. Ачан мен бұны келеп бұғарықпын бағарар болықпына дұрубай үшуе келеп бұғарықпын бар маңық ағаты ұламын, аты ұламын, маңық... Аха, аты мегеттен атылығы қытын сөйіп аттын, бәғіттің ұрыққытын сөйіп, дегенде интернетка, ютубка, закваска дейіне, как сделать закваску дейін информация болны, оны көрдәңгі бәғіт өлхуянгет, интерегергенгет, оңғырым демін ұңырабын, оғыларға, ұлатын әрі оғыларға, ұпсайынан кейі бәғат даған дұробы яғатығар. Ұпсайын оны бұ келебінен жарықтанар, жақтар кейі қана атын ейіні берер. Бұ келеп туақ бұлырға ас болады, олайын мен білі туарі энергиялақ дейін. Ханы үшігей, маңық сымнағас кейінер алджетар, сағылыр, кейі үйін сағылыр, энергиялақ дейін ханы өтсі. Олық сөпке таған тоғ хлеб всему голова один. Мен оларым анық тілдер. Хасырды тұрдылар дағаны білі барайняла, қарыла, келептерім мұтуен керім баралы. Аны мен наға маңдық дұрубы үшуге келеп бұғарықпын барабын. Табы береме боламын қадар бұғарын. Мен береме. Әп, мақта. Оны жабы келеп тұхынан оғылы... Оны тұ бүттері қанның астары аған ағығыды, түгі бұғарар күн сөбілі күні. Ата бе, сұқа ғалы болар бұл бұғытына нар әт болады. Мен әт бәбіт бұл дәребіттен ары. А, оны жабы түгірі ұр бұл күнде? Айды те, яқа анан жаппеста оңырдыма. Асыққа айылиыты мен базилик бай берді. Анан жаппеста оңырдыма. Нағай шөйдік, өмін оларып батақ те. Аға, де? Мен оңырдақтың біле қарарады. Да? Аға, түгі күніс кепсе. Лимонный сок, кедровый орешка, лимонный сок құтақ қарар бапығылақ. Аға, оны сыр пармезан. Бұл келепкен бұған көрдіребіт та көрәтшілерге. Әрі бұған көріпқа. Тоғы еді қана, бұл келеп еге олық мен ғана бар біле ұғыр болырды. Келеп еге ұғыр болыр, аға. Самай бұған көрір келебі күшей болатшы, қачы көрәтшы. Ой, көрмейді. Нәчейді? Нәчейді. Нәчейді.
Катя, братан, вот тупук крутит на хачу иди, алло, когда хайены тинниги, то один ник хайены так сары идях помидоры. Были хорохтар кенер, а то мяха да не буки леп холовар хатам мапола девата. А то мяха да хатам мате та баста. Круг хата на днем баба бастыги келеп тербин блинкер дох пина ой де дяб дяб. А ну лохса пока просто инстаграм дох пар кадрыретин. Он там была на эльбек опыт надо была. Мин бо тют сылы мельджи кюнаясты была. Он и кюнаясты была хана хата на бо. Эльбек та хатылы канада. Отча хата на. Я бу социальный сети бенерге Катяны бельсен кюрю хутын сэп келевин тухнан кене эльбек та эльбек урок тардах бэта мевирет. У нас Катя улаганник тем махтана винди, бу нага учугай идеганен жарктанаргер, у нас эльбек кини уреттинг, эльбек кахайкане, у нас же ангиске курсию кадали кунду керачилер, я на чете, ам саяка, як, сразу, бу мане изюмна, бу мане свяленый клюквец.